Barundi, barundi kazi, nongeye kubaha mwiriwe na mwaramutse bivanye umwe wese n'aho aherereye. Amahoro y'Imana abane namwe. Hama uno munsi nshimye tuze kuvugana n'ikijanye n'amatora aheruka kuba mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, amatora yo muri uno mwaka wa 2025. Hari amajambo menshi, hari umunezero w'intsinzi mwinshi, hari impundu, hari ibisirimba, eka ko aratambwa intambo z'ubwoko bwinshi, bamwe bigina intsinzi. Ariko ndiko ndascrollinga, ndiko ndagerageza guca hirya no hino, naciye ngenda ndagwa ku tuvideo n'amaposta ubona ko vy'imbuga ngurukana bumenyi vyabaye wararaye, casanga ahantu aho bamwe bitwa ko baserukiye canke barongoye imigambwe imwe imwe bavuga amajambo aya n'ariya. Nkuko nari nayababwiye amatora ataratangura, ndababwira ati je naho ntegamiye umugambwe uyu canke uriya, ariko ndabizi neza ko amatora niyaba akarangira bazazoza abantu benshi bavuga ati ngo amatora yaribwe. Kubera iki? Si bishasha. Ariko imbere yuko ngera kuco ngomba gushikako ku kijanye n'amatora, kuko benshi barambwiye: none Fleury, ko tusanzwe tubona ugerageza mu gusesangura, ucukumbura ibi na biriya, nta tuntu twa twinyegeje inyuma y'amatora woba waraducukumburiye utuduhe? Ndavuga ati reka ndaza kugerageza, naho mubona bwije, mvuye ku mirimo, niyo nkiva ku kazi, mugo mvuga ati sinorara ntabikoze. Rero ngomba tugende turaca mu nzira iyi n'iriya, turabire hamwe. Shaka tuze duce hirya no hino, dusesangure, turabire hamwe vy'ukuri amatora yaribwe canke ni za mpuhwe z'abanyagihugu, vya bindi hariho ba bandi ba nkuyoze, babandi baba bashaka misi yose kwereka abazungu ba bosi babo ba sebuja nta kigenda mu Burundi, Burundi igihugu kimeze uku na kuriya. Ariko nongera kubibutsa, amatora, izina amatora ku ntwaro zabo ntizabaho. Amatora ntiyigeze abaho ku ntwaro yabo. Yabaye muri 93 bipimira ko haca harasha, bararukarishije coro wabamwa Frodebu yandadaye ibirabakubise umwereka mu mezi 3 haca. Ubu rero amatora yasubiye kuba yitwa ko ari amatora yarateguwe n'umugambwe uri ku butegetsi. Rero reka tubanze turabire hamwe kwanza bino. Hari igihe bavuga ko amatora yibwe basinziriye, baryamye, nibabyuke barabe n'ubu nyene tubatsinze nyina. Umviriza, CNDD FDD ntibazokora goye, genda kurahiye baragaruke bara n'ubu nyene batsinze nyina. Navuze ko CNDD FDD ntibazokora kayibando, baragaruke barabe n'ubu nyene yabatsinze mbona. Imbere y'ikarata y'umugambwe CNDD-FDD, nta soni bizodutera kurengana ikarata y'umugambwe Iprona, kuko na kare hagati y'igisuru n'ikiboroza hariho icatsi kindi kihamera citwa ntaco na cumi. Ibi ndabivuga ndavyemanje, kandi abadasigara turi kumwe barabishingira intahe, niko tuzobigenza, kubera twebwe uyu mwaka iyi turu muri Iprona ariyo ntaco. Okay, umaze kwihweza ivyavuye mu matora, tugerageze twumvirize CNL irongowe na Nestori, twumvirize na Iprona, twumvirize n'abandi, tuce tongera twumvirize n'abitwa inderetsi, aba observateur. Hari ico bita aba observateur local bo mu gihugu n'aba observateur mvamahanga. Tuce twigira hamwe rero, tumaze kuraba ivyo bintu bivugwa n'aba na bariya, tuce dutora inyishu turi hamwe, tuvuga ati yaribwe canke ntiyibwe. Twagiye rero. Ces nombreuses et graves irrégularités se présentent de la manière Nestor arongoye CNL imbere y'amategeko nawe avuga ati udusembwa tumwe tumwe mu twagiye turanga amatora ni bikurikira: ngo kwakwa amakarata, kubutswa gutora, ngo kuzuza udusandugu ngo imbere y'igihe, n'ibindi n'ibindi yagiye arashira ku rutonde. Place. Intumwa twari twatumye mu ntara nshasha z'igihugu, mu makomine, mu mitumba, eka no mu ducimbiri twose, zaratuzaniye raporo zitameze neza, zirimwo udutotsi dutandukanye twugaragaza ko amatora ahejeje kuba atari yarimwo demokarasi. Ishirahamwe SOS Burundi ryasohoye itangazo ku bijanye n'uko amatora y'abashingamateka hamwe n'abajenama b'amakomine yabaye kuri uyu wa kane, igenzo rya 5 Ruheshi mu mwaka wa 2025. Ayo matora yaranzwe n'ubusuma no kutisanzura, aho gukurikiza amatora ajanye n'intwaro rusangi. Intumwa mvamakungu nazo zibivuga kwiki? Kuva mu gatondo tumaze kwinjira mu mabiro de vote abiri, kandi uko tumaze kubibona hari ituze, amahoro, kandi hari abantu benshi. Sinzi aho twaciye hose, abanyagihugu ni benshi, kandi turemeza ko amatora ariko agenda neza no mu mahoro n'umutekano. Ubwa mbere na mbere dushimiye leta y'u Burundi yo yiyumviriye gutuma ko ICGLR kuza gukurikirana ukungene amatora agenda. Tukaba twabikoze kuva mu kwezi guheze, mu ntango z'imyiyamamazo, aho imyiyamamazo yagenze neza, yaranzwe n'amahoro. N'ubu tukaba tubona umunsi w'amatora mwiza w'amahoro. Hama muri délégation yacu turafise umwe w'Umukenya, uyundi Umurundi, n'abandi bava mu gihugu ca Uganda. Ibyo tubonye uno munsi ni iby'amateka. Tubonye umunsi w'amahoro, umunsi w'amatora w'amahoro, kandi aho amatora ariko aragenda neza. Tukaba dushimiye leta y'u Burundi yateguye ano matora, tugashimira n'abenegihugu berekanye patriotisme, umutekano ntangere n'amatora anga demokarasi. Turabashimiye. Hama natwe twavuye mu Busuwise tuza mu by'umwihwezo w'ayo matora, hama kugira n'umango tubona biriko biragenda neza. Twari twaciye mu yandi masantere y'itora, kandi twasanze amatora yateguwe neza kandi neza cane. Ku giti canje, jewe ubwanje nahimbawe cane no kubona abenegihugu bafise indero, bararezwe, barateguwe neza, ata kajagari gahari. Abajejwe gutondeka abatora ku murongo babikora neza, aho n'umukuru w'igihugu atonze mu kibanza ca gatatu, kandi nta musunikano, abanyagihugu baratekanye. Biko bikorwa muri demokarasi, kandi aho abantu bose bangana, kandi ehurikuyemwo na bose. Twabonye abantu benshi batonze ku murongo bafite akanyamuneza kenshi, kandi bigaragaza ko abenegihugu b'igihugu c'u Burundi bari bita n'akanyamuneza kenshi n'igishika cinshi ano matora. Okay, ati umwihwezo wanje rero nuwuhe? Jewe nka Fleury le Patriote ngomba ndabahe umwihwezo wanje ukungene ndabibona n'ico nshimye kubivuga ko, nk'uko nabonye benshi bagize ico bavuga ku bijanye n'ano matora tuvuyemwo, yari amatora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine. Ano matora, ubwa mbere na mbere tuyasesanguye, tugahera mu myiyamamazo, ugiye kuraba amasanamu, kuko isi ubu aho igeze yarateye imbere, hari ibintu bita amafoto n'amavideo. Ugiye kuraba amafoto yaho imigambwe yose yashoboye kwiyamamariza yaca, aho yahagarara n'aho yakorera, wenyine washoboye kwibwira amatora yaribwe canke ntiyibwe. Ku bwanje ndavuga ati amatora ntiyibwe. Ndasubiyemwo, ku bwanje ndavuga ati amatora ntiyibwe. Mu bako bariyamamaza mu ba indépendants haravuzwe cane Mukombozi, haravugwa Dieudonné, haravugwa okay. Abo aba indépendants rero, jewe harico ntatahura. Aba indépendants sinahura ko boba bari baje mu vyo kwitoza ku giti cabo, bazi neza amajwi kugira utegerezwa kuronka kugira umu indépendant atogwe nk'umushingamateka yigenga. Bakaba bari babizi, boba baricaye hasi bariyumvira, baravuga ati abanyagihugu je nzobakure kugira nshikane ibice mirongo bingana uku kwijana kugira nshobore kuja mu nama nshingamateka. Ico ni kimwe. Hama ngire ko kubona bonye bavuga nka Mukombozi n'uyundi umwe ari Jafet, bavuga ngo baribwe, ngo amatora, ngo amajwi yabo yaribwe. Je ndabaza, none ko muri aba intellectuel? Mufise ama Android, mufise n'ubundi buryo bwo kuvuga ati je ndakingiye ijwi ryanje, mwovuga mwibwe gute? Igisuma nimba mwaragifashe, sentare ijejwe kubahirizwa ibwirizwa shingiro n'ivy'amatora irahari. Ico ni kimwe. Ica kabiri, babivye amajwi angahe yotuma muja mu nama nshingamateka? Ni umwihwezo w'iwanje, ndiko ndabaza. Aho ni ku ba indépendants. Ku migambwe nabonye hariho Uprona, hariho CNL, hariho ni n'ubwiyunge, ama coalitions, hariho Burundi bwa bose, hariho n'iyindi ntashoboye kwibuka muri uno mwanya. Iyo muriko muraja ku ma TV, mukaja imbere y'imboneshakure nka Uprona na CNL, mukavuga mushize amanga muti amatora canke amajwi yacu, amatora muri rusangi yaribwe. Hibwe amajwi yande? Hibwe amajwi angahe? Ayo majwi yibwe na bande? Ayo majwi yibwe mu nzira iyihe? Ngerageje kuraba ivyo mwashikirije, muravuga ngo aro bisandugu vyujujwe imbere yuko amatora aba. Ko hariho inderetsi, ko hariho igipolisi n'igisirikare, ko hariho n'aba observateurs, canke ndabite gute mu Kirundi, inderetsi mvamahanga, hari uwashize urushi ku munwa, arakoma induru, aratabaza, aravuga ati: "Yewe yewe, nimubanze muze murabe, ibisandugu biruzuye." Hari uwafashe vidéo? Hari uwufise amafoto y'ivyo bisandugu vyari vyuzuye? Ndiko ndantunga, kuko jewe sinkunda gutamikwa, ndabaza, kuko ubwenge Imana yarabumpaye. Ico ni kimwe. Muravuga ngo hari umuntu ngo barababwira, babwira abanywanyi banyu ngo toraha. Okay, uwo babwiye toraha yoba yaravuze ati sintora, bakamucometa urutoki ku nguvu mw'irangi, canke bakamwaka ikarata y'itora bakamutorera. Ivyo vyose, kubera dufise abarorerezi, aba mandataires muba mwarungitseho imigambwe. None aba mandataires b'imigambwe bajejwe iki? Hari uwafashe isanamu? Hari uwafashe vidéo? Jewe ivyo ndabibaza kugira habeho ama preuves. Urazi igituma ndiko ndasaba ama preuves? Mwashobora kuvuga ati ha uko usaba kumbure bidashoboka, kumbure bari kutugira uku canke uku na kuriya. Ivyo siyo ntego yanje. Objectif yanje ni yiki? Niyo iyo umuntu afise preuve aragira poids, aragivuga ikintu kikijana, avuga ikintu n'abantu bakagitahura. Je muri uno mwanya nababwiye ku ruhande rw'iwanje, uno umwihwezo w'uruhande rw'iwanje ndiko ndatanga nka Fleury Patriote. Igituma ntemeranya namwe ko amatora yibwe ni ikihe? Nuko kuva Burundi bwakabaho ata munsi je ndumva mwemera amatora. Naragerageje kubivusigura no mu ma vidéos, mu biganiro nakoze aho inyuma. Duhereye ku bami, murazi ko ata matora yahaba. Ubutware canke ugutwara vyava kuri se bikaja ku mwana. Niho mutoyi wa Rwagasore yakubise kudeta, se amwaka intebe. Micombero arayimwaka, amukubita kudeta. Bagaza arayimwaka, amukubita kudeta. Buyoya arayimwaka, amukubita kudeta. Bisigura mwebwe intwaro zanyu zose nta matora muzi gutegura, nta jambo gutora bibaho, muragena muri canke mukitwara. Hama amatora yahabaye mu 93 yari amatora novuga ko kwari nko kwigerezako, kuko ubusara bwayo ntibwari bwaze. Tuvuga ati mwari mwanyuye muraboregwa, mwari mwarabonye ko mwakandamije ikiremwa muntu, izina Murundi muramurya umutima, murasubira incabwenge, muratuza abandi, murahonya, muca muvuga ati aha igisigaye naho twotegura amatora ntituzomaramara. Ndadaye arahaguruka n'abamushigikiye n'abo bari kumwe ico gihe, abakubita hasi. Mu mezi 3 gusa muba muramugandaguye. Kubera iki? Kwa kudakunda ibiva mu matora, kwa kutihanganira ibiba bivuye mu matora. Mutegere neza aho iyo ngeso yo kwanka amatora yavuye. Muba muramukereye, muba muramugandaguye mu mezi 3 gusa. Ivyakurikiye sivyo ndiko ndajako, mugo murabizi ko ivyakurikiye bitateye ishema canke bifise amasekere gushika n'ubu abana b'igihugu c'u Burundi. bagendana. Hanyuma ngaruke inyuma ya Ndadaye, tugombe twegere imbere kuri no ntwari ihari, kuko niyo iriko iravugisha abantu cane. CNDD-FDD ngiyo iraje, iva mu ishamba iraje mu gihugu. Amatora arateguwe n'umugambwe n'umukuru w'igihugu yarariho ico gihe. Amatora aba CNDD-FDD iba irayatsinze. Iyatsinze, ivyavuye mu matora vyarahakanwe. Mutegere neza, vyarahakanwe, birahakanwa. Hanyuma umugambwe watsinze amatora urakomeza urabatwara. Amatora 2010, ivyavuye mu matora birahakanwa. Aho Agathon Rwasa yari yamaze kuza nawe nyene mu gihugu, haravuka inani za ADC ikibiri, haravuka n'izindi nyinshi, baragerageza kugira ama coalition, bariyunga. Ariko sokuru yaraciye umugani avuga ati: "Imiswi mu guhona icudika n'ibisiga." Ivyabaye ico gihe, Agathon Rwasa yanse ivyavuye mu matora, hanyuma Iprona icivuga ati: "Buzire ndabwirire." Isigarana amajwi yiwe, ironka intebe nyinshi mu nama nshingamateka, eka no mu bundi buzima bw'igihugu c'u Burundi. Wewe aca afata inzira yo guhunga igihugu ikiringo c'imyaka 3. Ivyabaye n'ukungene yagarutse sivyo nshaka gushimikirako. Hanyuma haragera mu kiringo ca 2015, aho vyagaragara ko sentare yubahirizwa ibwirizwa shingiro yemeza neza ko umukuru w'igihugu yari ahari, ariwe Petero Nkurunziza ico gihe, yemererwa kwitoza, kuko ico gihe vyagaragara ko Nkurunziza atari bwatorwe n'abenegihugu ku ncuro ya mbere. Vyasaba ko yitoza kugira atorwe n'abenegihugu, arivyo vyaciye bikorwa, bigashirwa mu ngiro mu mwaka w'2015. Ariho ba bandi nyene batemera amatora, ba bandi nyene bamuravye ijunja n'ijambo, baravuga ati: "Uyu naho twoja mu matora nkuko vyabaye 2005 canke 2010, ntaco tuhanoma." Baca bafata inzira y'imigumuko, baragumuka. Ivyabaye muri 2015 sindabigarukako, ntawe utabizi, kuko uwutahiye kiriya gihe muri 2015 yarababutse. Ubu rero amatora ngayo, nayo nyene ibiyavuyemwo ngo amatora yibwe. Ndashaka kubaza rero aba bantu bavuga ngo amatora yaribwe, ku bwabo amatora atibwe asa gute? Amatora atibwe ameze gute? Amatora atibwe atorwa na bande? Ikindi naco, Iprona, murabona neza ko mufise, ndababajije, murabona neza ko mufise abanywanyi neza na neza urubibe ku rundi rw'igihugu c'u Burundi? Murabona neza ko mufise abanywanyi mwebwe botuma mutsinda amatora? CNL, murabona neza ko mufise abanywanyi neza na neza botuma mutsinda amatora? N'izindi nani ngo Burundi bw'ejo n'izindi nyinshi, murabona neza ukungene muhagaze, mufise abenegihugu babayoboka, apana b'ama sentiments, bamwe babaja inyuma, hagira mu kazu k'itora bakishiriraho bafise ku mutima, apana abanyagihugu mu motiva n'amafaranga, bagera mu kazu k'itora bakitorera ibiri ku mutima. Mwagaruka none, ikindi nari nibagiye kubaza: none nk'umuntu muzima azi ivy'imigambo ukungene bimeze n'ivy'abenegihugu, ukaza neza imbere ya imbonesha kure ngo jewe ngo basohoka bambwira ko bantoye, ubu je ntiwoyampa ngasohoka ndakubwira ko nagutoye ntagutoye? Ivy'amatora rero biragoye, ni ukuraba gusa ukungene umuntu avyitwaramwo kugira intuntu, agahinda ntivyice bamwe muri mwebwe munyotewe gushikira ubutegetsi muciye muri izo nzira z'amatora, ariko mutagira ifatiro, mutagira aho muhagaze, mutagira ababashigikiye, mutagira ababayoboka. Ni impanuro gusa ndiko nditangira muri rusange, kuko kugira utsinde amatora utegetswa kuba ufise isinzi ry'abantu. Nanje haragerageje kurabira, urabona ko vyose biri modernisé, ari ubu biri ku buhinga bugezweho. Ugiye kuri YouTube ukandika. Imyamamazo ya CNDD-FDD, eka n'imigambwe ubu nka yose irafise ama page canke ama site canke ama compte officiel ku ma réseaux sociaux yose. Ugiye ukaraba kuri CNDD-FDD nisinzi, ugiye ukaraba kuri CNL ni umwe canke babiri, ugiye ukaraba kuri Uprona ni batatu canke bane. Abo nyene bagaca bongera bagahindukira ngo amatora ntiyagenze neza. Ku bwanje umwihwezo nuyo, nawe ukaba ufise umwihwezo udasa n'uwiwanje, urashoboye kuwushikiriza, commentaires zirarekuwe. Murakoze kandi mugire ibihe vyiza. Ico nobahanura ni mwige kubaha indongozi, kuko ukurongo nta kurongora na kumwe kutava ku Mana. Mugire aho muba mubahwe.